Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, yiántu góno góno maramari ókkol ódde, yiánolla bóliyóre, zin háiyen ókkol asé, yar baade Mog koumottú sugór gúm giyé goi, feçor bát giyé goi, te gota háliya eggúa maramari óiye dé endilla kessú hóbor onorare loiyóre aiccé añí báinol. Yar baade zetará niki ARSA re saport goró, modot goró dé asé, ítarallá ekkán bídiyo asé, mane hóbor asé, lastottú fúnile onorár dil kúci ói zaibou goi, buijjó né? Onorá ziyánolla ARSA re saport gorór, buijjó né? Te ARSA r torfóttu macállah ham yián goródde dahá zar. Hás gorí ARSA re saport goródde báin ókkol ziín niki asó, ítara yó fúniba bídiyo ibáre. Te hár uggúa maincé fúni faribá bídiyo re cúruttu dóra last foijjonto. Háir, añí hotá lamba no gorí sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 3 tarík Epril 2025, aziya din óilde bicibbar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde endilla ze honó maincóttu faidé dóro onaiya, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre goto háliya Eprilor 2 taríkor din, zuúror baade, buijjó niya? Endilla ziyán ki zero point asé dé asé, no man's land hoilé hoó, ziyán hoibá hoó naiya. Yiánor elakar mazé goto háliya eggúa dóro gorí maramari óiye hoddé yián zana giyé. Ze zagar mazé Mog bagi ókkole adda ókkol mariyóre Mog bagir Bangladecór ekkule loiyóre, Borma loiyóre bizar ókkol áñça dé, ekultu ekule, ekultu ekule áñça dé. Ziínor mazé gaza óite, yaba óite, yar baade óiya noóiya bizara adom biyari óite, buijjó né? Yar baade zeto kisimor nicá, gaza, dhoilla bodhoilla zeto kisimor asé eriya, buijjó né? Yar baade bolke Bangladecór ekule ziín niki hodún Mog ókkol asé, Mog bagir, buijjó né? Bangladecór hókumot loiyóre Bangladecór dhoilla bodhoilla zagar mazé bandor bandore ki ki larai tarai goré dé. Endilla ekka uddúa mani bizar ókkol áñça hoddé endilla zaga yiánor mazé ARSA r torfóttu goto háliya zuúror baade eggúa hámla goijjé hoddé yián zana giyé. Te ze hámla uá gorónor zoriya becá beci Mog bagi ókkol endilla jahannamot giyé goi dé asé, só hañt zon, ancto zon hañsé asé, zana giyé dé motafe. Te lekin mani ibá completely furafuri hodún hon mikkátu nuksan óiye dé yián mani aijjó 100% ekinor sáte hoi no fari. Lekin maramari zibá óiye dé asé ibár mazé Mog bagittú mani fañs zonor uore, só zonor uore mani saf zane mara giyé. Yar baade aró gáli óiye dé asé, aró becá beci dái óiye dé asé. Te inor babote mumkin endilla óite fare, social media zoriya onora añára tuáñra zani faijjum. Te onora ziyán niki añí hóbor zanai dé asé. Te yián endilla bútore ze honó maincóttu faidé dóro onaiya. Te bout bái ende hóbor iín tuli baade, tottú sabut asé né, proof asé né, misá hotá ká hoór, ele mule en hoó. Te tuáñrar fura, tuáñrar ziín niki asé dé asé, edin ne eggúa bídiyo tulilam, idor din tuáñrar, tuáñra fura giyé dé dahá giyé uá. ARSA r torfóttu ek hotá bídiyo sáte Mog bagire uñít gorí félai, ere kuir mare fán baijje baijje ere bídiyo re tani tani bair goijjil. Te óite fare iínor babote tarár torfóttu óite fare bídiyo dile onora zaniba. Te biccác goró de ítara goró goi, no goró de ítara re song gorí gorí biccác diya no foribó. Buijjó né? Yar baade ar kessú zoruri hóbor báinol. Zibá niki Mog bagi adde news eriya, baçi ma hoito saile Mog Bormar dalal. Zibá niki bada maccá kutta kuñiror dhoilla siyara, zibá niki Accumune niki honnúa dalal asé ya. Ítar zibá niki The Arkan Express News er uggúa media kúille dé asé. Íbar mazé zendilla niki onora só báinol, añárar Arkanor Mongdu Busidongor mazé házar házar añárar Rohingya koumore Mog bagiye zane mari félaiye. Buijjó né, añárar maa boinaindóre burai goijjé, hoto cót cót házar házar gór duar fara ókkol furai di félaiye. Rohingya koumore eén mojbur gorí félaiye nizor fara gór sariyóre bair goríbolla bóli. Buijjó né, onora hoi fara aijjó foijjonto Rohingya koum dát asé, zulumot asé. Íinor babote de honó kessú nai. Lekin duniyar mazé Bormar Mogor media ókkol ziín niki asé dé asé, ítara dó ze ducmoni no gorér, e ducmoni NUG r adde Mogor dalal, zibá niki Accumu namor uggúa dalal asé ya, ítar media mazé lekí lekí óre dhoilla bodhoilla boddi di óre maincé hoóde dhaki aníle óile, ainto óile dóri señsai señsai ané hoóde, endilla gorí leké dé dahá zar. Yáni, yiántu idor 2-3 din agottú dóra dóri óre aziya foijjonto iínor mazé bout maramari ókkol óiye dé asé, ARSA r torfóttu zai zaiyóre Mog bagi ókkolor adda zai zaiyóre maijjé dé. Buijjó niya? Te íinor babote Mogor media mazé mani awam pablik ókkolore ARSA ye hámla gorér, en gorér, un gorér, dhoilla bodhoilla hoiyóre dé ítara hoóra Mogor media ye. Ítarar media iínor mazé íin hoódde hoór bolke ítara ziín niki larái gorédde hátiyar sai saman asé dé asé, íin bóle militarir sai saman militariye taráre banaiyé dé, yáni íin loiyóre mani larái gorór hoiyóre dhoilla bodhoilla mani aró dhoilla bodhoilla attack goríyore maincé hodúa théng ollo matát uçé hodúa, Tuñí zodi sóiyi orijinal Rohingya, tuñí zodi fori buzó den hoilé guñça iín, tuáñttú théngolló matát uçíbo, hóde matát uçíbo, buijjó né? Hoto dhoilla dagabazi hotá ókkol, misá boki zoki hotá ókkol, buijjó né? Ítara lekí lekíyoré sirif ARSAr nam hóraf gorédde no, fura duniyar mottú Rohingya koumoré hóraf banaibálla kucíc gorédde yían sáf sáf goríyoré dahá zar. Buijjó né? Toi yar baade ar dhíkka bái enol, yiántu wara wari ARSAr torfóttu Mog bagi ókkolóre zaga bazagar mazé ziín niki hámla gorédde asé, iínor zoriya Mogor midiya ókkolor mazé foittó din, foittó din uggúa, duwá, tinnúa, endilla dhoilla dhoilla hóbor, misá hóbor ókkol tulédde dahá zar, ziínor mazé ziín niki Mog bagir Mog kuñir ókkolóre maredde asé, iínoré awam pablik hoiyóre tará leké. Mogor midiyar mazé awam pablik hoi ite hoi ite hoiyóre lekó goi, lekin asól riyaliti óilde ki hoór né, zedin ARSAye awam Mogoré, Mog fara ókkolóre, ziín niki agura húnda Mog ókkol asé fara fara táki de, iínoré zedin ARSAye hámla goríbo, edin fura Arkanor mazé, especially Mongdu Busidongor mazé eggúa Mog uddúa no táibo, dhoore táibo goi. Lekin aziya foijjonto ARSAr torfóttu endilla awam Mogoré, awam pablik ókkolóre hámla goijjé de yían nái. Buijjó niya? Lekin Mogor midiya ókkole endilla hoi faribó, hámla goijjé hoiyóre awam pablik ókkolóre. Yar baade ar kessú Mogor dalal, NUG dalal hodún dece bidece zaga ba zaga nái niya, awam pablik ókkolóre hámla gorir hoiyóre lekédde midiya ókkolor mazé dhoilla dhoilla zagar mazé. Ítara hoi faribó de. Buijjó né? Lekin asól riyaliti tahkikat gorí saá den hoddé hoilé, ziín niki Mog bagi ókkol zaga ba zaga, fara fara zaiyóre, saikelot gorí dhoilla dhoilla zai zaiyóre, Rohingya koumoré zulum gorédde asólor mazé. Ítara honó eçé raun maredde rastar mazé, ítara endilla gorédde, noiya rasta fak dedde, soi gorédde, border gasor mazé en gorédde, on gorédde hoiyóre ítara zendilla lekíbo lekók. Buijjó né? Lekin iín Mog koum ókkole iín fara fara zaiyóre Rohingya koumoré fita ledde, Rohingya koumoré zulum gorédde, gunari lodde, buijjó né? Endilla Mog ókkol iín, mani Mog bagi ókkol iín. Buijjó niya? Toi endilla iínoré maredde. Toi kiyólla ziín niki Islam dórmor mazé asé, endilla ze honó awam pablik ókkolóre, maiyafuaindóre, gurifuaindóre, endilla nuksan no foóñsaibolla buli. Toi ítara e motafek gorédde yíanolla aziya, ítara lekíle lekók goi, ine honó thaim saik no goré. Lekin Rohingya koume adde duniyaye hoi fare, ARSAye honó hálotor mazé awam pablikóre hámla no goré de yían. Buijjó niya? Zedin ARSAye awam pablik ókkolóre Mog fara zaiyóre Mogoré hámla goríbo, edin biccác goijjó fura Mongdu Busidong sáf háli zaibo goi dóre. Buijjó né? Beimainna koum to. Buijjó né? Yíaye Mogor midiyar mazé lekér, hóde Mongdu Busidongor mazé, border elakar mazé, rasta ókkolor mazé hóde awam pablik Mog ókkole hóde dhorar, aza goitté hóde en gorér, on gorér. Lekin asolot awam pablike dhoradde no. Mog bagi ókkole dhoradde aza goríte. Kiyólla? Kuñir mare fán zot fari uñth gorí falaiyóre mariyóre dahádde ek homtat bidiyo sañtuwa. Buijjó niya? Toi ARSAre de alhamdulillah, Allar rahmote ekkán kessiri diyanot gorí no farer tara. Buijjó niya? Toi onorare ziín niki hoidde asé bái, enol iín decór bútottu, kessú Rohingya ókkolottu, yar baade social mediattu information ókkol loi loiyóre onorare hoidde. Toi ARSA loiyóre, añí loiyóre, endilla honó kisimor honó taaluk nái. Toi endilla ze honó kisimor hóbora hóbori loi social mediattu ze honó zagattu zikí kotó fai loiyóre Rohingya koumor hañsé aní. Toi kessú onora fúnodde eçé kessú biccác goródde asé, kessú biccác no goródde asé. Goríba diba, goríba no goródde ítarar honó song gorí gorí huá no forer. Ar ze tará no goródde asé, ítarar zodi bidiyo sañte zodi aní dile dua, ei ba hóde goto bosór furana bidiyo en hoibo. Ar kessú ye endilla hóde iín hóde awam pablikore maredde en hoibo. Rohingya ókkole hóde direct. Buijjó né? Etolla biccác no goré, ítara to gorá no forer, zorurot no, faille bidiyo do no hoinno tuáñra. Toi yar baade last ottu arekkán, ze tará niki ARSAre support goró, modot goró de asé, tuáñrar ziba leader gonsong asé, Kue Kue Laing ne naki Kue Kue Ling hóde, ítar torfóttu ki plan program ókkol banaso Bangladecor refugee camp or mazé, morot fuaindóre goitté goitté de yar mani ódor bara limit koros ói giyé goi de, ya maiyafuaindóre do mumikká ki ki goríbolla buli plan program banar, tuáñra fúni so, kúci laibo tuáñrattu, kiyá tuáñra sódde inuwa. No, Rohingya din ekana bútore óiye mamela no. Tuáñra ekana dan hoi fari. Mamela óiye de, tara ze kemp asé, kemp en ar bamor baáre hule cúru. Otto era hom mazé kemp or mazé asé, endilla saiyóre, hare hare hozon manúic tiya gora foribo, hare ki diya foribo. Mane, ítara héntu théliya niyalai fare fani di, bisar thaiyé fani di. Baade geramor bar saidor mazé, geramor saidor mazé, ziyán mazé bisar boiccúm. Híyat mazé dui tin zon manúic, dui sair zon manúic, dui tin zon tiya gora foribo. Híyan to tiya no dóri domki homki dibolla buli are, Dómok diyóre asé giya goríbolla buli, eddin bañdí rakíbolla buli aré, manúic ín to geramor manúic laibo. Buijjón né? Tin holo holo gorá foribó mamela, somole gorá foribó, duwa diri gorí no faribó. Te manúic ín tiya gorá foribó, din nizor fokkóttu kessú no dile, mamela óibar age kessú diyum, diyum. Mamela no óibar age cúru goríbar age manúic ín banai ar bella kessú no dile manúic ín átot no aibó, miyan hoiyóm de sori. Muhammod de ín laiya Murtuza asé ar óile kessú gerami ókkol manúic ó, ar kessú kemottu kessú manúic tiya gorá foribó, bana foribó ere. Hosa bicca gorá foribó ere, itará manúicolla. Endilla óile de asé, báiyoré aní ar dómki hómki di sai faijjó. Kintu maiyafua de asé, buri aibó, yián dahá no zar. Te zetará ARSO-r sapotar ókkol asó, ARSO-re modot goródde asó, ARSO-re matá uore tuillóde asó, keén kúci lager né? Yián, tuáñrar ledar gonsong zibá kúe kúe lain asé, kúe kúe lain giyar abas yián. Añí hoi fari, tuáñra ziín niki añdá fúzari ókkol asé de asé, nizor hane fúni baade uddá, nizor suge diki baade uddá Ruáingga koumore mare de ARSO ye iín biccác no zo tuáñra. Buijjó né? Bolke faille tuáñra, ziyán niki kúe kúe lain giyar abas fúinno de asé, faille ARSA-r Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir abas án hoiba tuáñra yián. Buijjó né? Kiyá tuáñra añdá fúzari, tuáñra, Ruáingga koum zedugún bekosúr awam pablik ókkolore ítara mari felok, honó tension nai, dóri loi zok, honó tension nai, gunari lok, honó tension nai. Buijjó né? Sirif arek sur, arek sur, arek sur, tuáñrar demakot adaga goró goille din hoi fari. Te tuáñra añdá ói giyé goi saf, buijjó né? Toi matár demak ziín niki asé de asé, demakor mazé maincóre, añára eçe no buzó de maincóre tor matá uore kure mutoi de no hone. Lekin ziín niki ARSO fúzari asó, tuáñrare ARSO mutoi diyé matát, buijjó né? Añí hás gorí bekkúnore hoidde no saiyó bái enol. Añí o maincóre hoidde, ze maincé niki hók hotá hákikot ziyán asé yían nizor hane fúni baade, suge diki baade uddá biccác no zo. Añí ítarare hoidde, ítarare ARSO ye mutoi diyé no hoidde. Buijjó né? Toi ARSO-re sapot goillé yó kessú báiyain asé, hókkan hók, batilgan batil, endilla forok gorí faro de kessú manúic asé.